Хабарымызды жалғастырамыз. SpaceX компаниясы орбитаға Starlink интернет жүйесіне арналған тағы 56 жер серігін ұшырды. Зымыран көкке Флорида штатындағы ғарыш айлағынан аттандырылды. Бұл бірлестіктің жобаға қатысты аппараттарды 70-ші рет ұшыруы. Алғашқы шара 2019 жылы жүзеге асырылды. Бағдарлама адамдарды жердің кез келген тұсынан кең жолақты интернетпен қамтамасыз етуге бағытталған. Бұл үшін жалпы орбитаға 12 мың жер серігін орналастыру жоспарланған. Қазірге дейін 4 мыңға жуығы жеткізіліп, 45 елде қызмет көрсету қолға алынған.